Can anyone else hear that noise? Listen. Что это значит? Sebenarnya apa suara itu? Apakah benar dari luar angkasa ataukah itu suara yang sebenarnya dari dalam bumi sendiri? Ataukah itu kalau kata orang-orang yang percaya dengan mitos atau mistis itu artinya suara peniup sangkakala. Nah, saya ingin penjelasan saintifik nih, kita di sini sudah tersambung dengan Bapak Thomas Jamaludin, Kepala Lembaga Pengembangan Antariksa Nasional atau 8. Pak Thomas, Anda menyatakan di sini itu tidak mungkin suara dari luar angkasa karena kita tuh perlu antena atau sejenis alat pendengar khusus untuk mendengar sesuatu yang berada dari luar angkasa. Jadi apa Pak sebenarnya ini suara yang ramai diperbincangkan ini? Ya, Silakan Pak Thomas. ya. Pertama mungkin apakah mungkin itu suara dari langit? Yang kalau kita tahu bahwa suara itu merambat melalui udara. Jadi kalau di angkasa itu tidak ada udara atau sangat tipis, itu berarti tidak ada suara yang merambat dari antariksa. Jadi pertama itu bisa dikesampingkan, tidak mungkin itu suara dari langit.